Dzisiaj jesteśmy w mieszkaniem Krystyny i Bronisława Holków w Sopłece, przed tym wam mieszka we Gdyńsku. A jeśli przyjdę was ta Bronisław mieszkał w Miłosiewie, kule Skrzypcia, powiedz Wejherowści. I by to chcę dowiedzieć, bo tam prawie zastała was ta wojna, jak was dostali na front? No bo do nas przeszła komisja i chcieli, żeby są podpisać na tą trzecią listę, a ojca nie podpisał na trzecią listę, tylko on gadał, że on jest Kaszaba. A na tym to wystał, że Kaszaba, że on jest Kaszaba. I wtedy on dostał wezwanie do Wejherowa, do powiatu. No, na policję na pewno to było, to już tam nie wiem. Tylko on mówi, tam oni go od razu urządzili, że on podpisał Engedeutsch. I on w ten czas gadał tak, on gadał, to jest za młody, jem za stary. I nas nic nie będą mieli korzyści. A teraz to samo jak założyli, bo on dość młoda, je dość stary. Tak, ojca oni brali jako ilf policji we Skrzypcie, jak tam była obława tego, to on tam na Kamienną Górę jeździł, tego, także on w ilf policji musiał brać udział. I ostatni, przed zakończeniem wojny, to on dostał, że on na stałe miał do policji, tej niemieckiej, tam do tej ilf policji. To on sam ukrywał do Mirochowa, on się, bo w Mirochowie Mena to była ojca siostra tam, Mena. I on u tego Mena on ukrywał się, aż rysce przeszli i w ten czas przyszedł do domu. A jakie były dalsze wasze losy? Wy jesteście 1926 rocznik, ty w 1943 wy mieli 17 lat. W tym wieku Niemcy i w ten czas brali na wojnę. A i do wojska zaciągniony do Magdeburga. I w Magdeburgu myśmy tam mniej więcej, nie wiem, może 2 miesiące był w Magdeburgu i do Holandii nas przeżyć cele. To musiało być dla młodych knypów chyba trudny, idź tak w nieznany, do cezary armii. My wiedzieli, że jak nie pójdzie do wojska, to w ten czas wiadomo, że rodzina idzie kaput. Oni zepsuli wszystko, bo mój kuzyn, ten na Lewinku, ojca brat, to on też podpisał tą trzecią listę, a teraz mówmy 2 synów było starszych, ty westele Polakama, a ten najmłodszy Niemcem, Engedeutsch, jak on podpisał, to wtedy do wojska. Do wojska to on sam ukrywał. Jak on sam ukrywał, to oni przyjechali i wiele godzin czasu spakować i do Jabłonowa i wzięli do obozu. I zamknęli w obozie. To oni byli w obozie w Jabłonowie i w ten czas jego siostra miała narzeczonego z Wejherowa, Marszal się nazywał, rodzony w Berlinie. I ten był w niemieckim wojsku w ten czas. I on z moim ojcem jechał do tego obozu, do Jabłonowa. I on tam zaczął gadać z Westro. Oni chcieli go rozebrać i też wystawić tego. Ale ojciec to tam jakoś udobrał i oni ich puścili. I w ten czas ten, co się ukrywał, ten się zgłosił do niemieckiego wojska. Jak on się zgłosił, to oni ich z obozu wypuścili, ale na swoje gospodarstwo nie, bo tam był i Tröndle. To oni, szwagier w Lewinie mieszkał. I oni u Kosiłku w Lewinie do końca wojny byli. Ty po takim doświadczeniem półbra tak was nie było i wątpliwe, czy idź na to wojna, czy na razie z rodziną? No to było doświadczenie takie, że trzeba było iść do wojska, bo to były nawet takie wersje, były u nas było Egipci, że Wejherowie, jak oni wagony podstawili, to byli ludzie, że oni tyłem wchodzili do wagona, z drugiej strony oni wyskoczyli. Ale Niemcy są to i tak czy tak dowiedzieli i oni w ten czas tych ludzi wywieźli. Ze Stareta przecież to musisz też wiedzieć, tam pół wsa było wywiozły, Baltendeutsche byli, z tej ręce. Także oni, tym oni przemusili tych ludzi, że to musi być grzeczny, nie? Ty gdzie oni was ścierowali? I my zakładali materiał wybuchowy, bo Holandia do nie może. Nie? Oni chcieli w razie ewakuacji to wysadzić w powietrze, żeby zadać ładą. Nie? I tam mi dostał na reumatyzm zachodził. I w ten czas do szpitala, bo ja nie mógł
idź i nie mógł stać, nie mógł w ogóle w łóżku się przewrócić. Tak mnie to wzięło. Ty do szpitala, to do Belgii, z Holandii. A tam i był 2 dni, ty przyjechali i bombardowali ten szpital. Ty oni szybko nas wzięli do Francji. I my byli we Francji, w Grenoble, do Grenobla. I w Grenoblu wyzdrowił. Tam chyba jakieś 2 tygodnie. I w ten czas, jako niemiecki żołnierz, myślałem na partyzantów. W górę, w Grenoble, bo to jest górzysty teren. Nie? I tam są dosyć do niewiele. I co oni tej z wama robili do polskiego wojska? Do Marsylii my jechali. Ty przyjechał stacji, my jechali do Iran. Tam my dostali umundurowanie, wszystko, broń, wszystko. To, co było potrzeba i stąd na Włochy. A powiedziacie mi dowództwo? Pod Andersem. I wtedy my byli w Neapolu, my wylądowali ze statku. Bo Neapol to jest port. I z Neapolem my wtedy z tego, to co zaczął od Monte Cassino, myśmy w Monte Cassino tam rozbroili, muester z tej wiele, te drodzy uprawili. Był to szczęście, że je wojsku nigdy na pierwszym froncie nie leżał, bo i był w saperach. A saperzy to było tak, że jeżeli akcja była, to nas nawet do czołgów, we 2 leżeli stały w czołgu i nas zawiozli na linię i tam rozbroili, czy puścili w powietrze te miny. Pod Monte Cassino Kasi bywali i tam, i u Andersa w drugim korpusy, i ty się w niemieckim wojsku. Że je był Polakiem i był w niemieckim wojsku, a chciał do polskiego wojska. Tak samo tamten z drugiej strony, tak samo. Ale czy to akurat ma byli przeciwko sobie, tego my nie wiedzieli w tym momencie. Nie? Także cały front, jak myślę, to my wiedzieli, że w niemieckim wojsku są Polacy, że przyjdą, bo tak samo jak my w Francji, jaki był w tym, to jak w tej Niełele, co oni nazywali, to my byli 3 dni, po 3 dniach przeszło do tego pomieszczenia, co my byli. Dzień dobry, dzień dobry. No to dzień dobry. No. Kto to jest Polak, a kto jest tego? No to my sam musieli zgłosić jako Polacy. Dla nas, Polaków, to jest mobilizacja. A dla Anglików wy jesteście ochotnikami, bo nie piszą tu ochotnicy. A co dalej za tej działo po tej straszliwej bitwie pod Monte Cassino? Myślę dalej na północ, na całe Włochy, to Rzym, tyłe to, tam Ancona, krótko do Bolonii. I tam dla was to skończyła wojna. A to mieście była jaki czas? Pół roku dobry czas był dla nas. Tam dobrze, że aż wtedy przeszło do Anglii nas tego. Od 46 do 7 rok czasy w Anglii. To je w saperach, ma saperze, to my byli raczej do budowania więcej. Miny tego i tego. To w Anglii ma budowali baracie. A w Anglii wam jakieś możliwość całucie zdali? I na przykład miał 4 klasy szkoły powszechnej. To takich było więcej. U nas, bo tu przed wojną na wsi nie było 7 klas. To mógł 7 klasą kończyć. W Anglii były takie kursy. To i takie prawo jazdy mógł sobie zrobić, mógł iść na kursy, takie rozmaite w Anglii. To było urządzone. Tylko ja nie mógł iść w Anglii do szkoły, bo szkoła podoficerską nie była zrobiona. I wtedy po szkole podoficerskiej, jak je mogę iść klasę robić. Także je przyjechał z tymi 4 klasami tu do Ogniska, a w tym, w Żykowie robił 7 klasę. Bo mistrzowskie papiery, jak ty robił, to musi mieć 7 klas, szkołę powszechną. A wy nie mieli wątpliwości, żeby wrócić do Polski? Ja nie miał wątpliwości przez to, że moja siostra pisała z tym. My mieli połączenie i Maciotowa Irena. Także ja miał cały czas połączenie listownie w Anglii, a tyły sam pisała normalnie, że wszystko, ona też nie wiedziała jak to, ty wazry tego, nie mówmy nastrój. I ona teraz mówi, że ty wszyscy robią, wszyscy tego, wszystko okej, żeby wrócić do Polski. Pierwszy transport przyjechał z bronią w ręku.
bo my bez broni, w mundurach jo, ale tego, a pierwszy transport tu przeważnie oni komuniści zabili. Z pierwszego transportu mało stało tego rzeczy. A my jako drugi transport przejechali, to my przejechali, mówmy, z tym 3-miesięcznym zarobkiem w mundurach, cywilne ubójcy my mieli ze sobą, ale w mundurach my byli jakoś wojsko, nie? I tej wiera do rodzinnego Miłosiewa Kulestrzipcia. Choć jak wiemy długo tam nie byle. My byli w Siunowie na odpustce i tam my są zgadali, że je chcą robotę, że je szykują robotę. A tu moje żony, ojciec mieszają na mieszkanie do siebie. I tak to było to zapoznanie. To może zwróćmy się właśnie do żony. Pani również doskonale pamięta czasy wojny. Jest pani rodowitą gdańszczanką. To moja matka, będąc rodowitą Niemką, ojciec był Polak i pracował w polskich kolejach państwowych. No i się poznali i w każdym bądź razie się pobrali. Moja mama była ewangeliczką, przeszła na wiarę polską. Katolicką. Katolicką i to się stała rodzina polska w tym momencie. Tym niemniej reszta rodziny mojej matki byli Niemcami do końca i do jeszcze, ale w Niemczech mieszkają, powiedzmy. Najstarszy brat to zaczął chodzić do polskiej szkoły, a ja do ochronki chodziłam. Mówiliśmy perfekt po niemiecku i po polsku. Do momentu, kiedy 1 września aresztowali mojego ojca za to, że był Polakiem, bo on był w Związku Polaków, był tam skarbnikiem i w związku z tym on był zaraz o 5 godzinie 1 września aresztowany. Do tej sławnej szkoły tutaj przy Rzeźnickiej, Wiktoria Szule to się nazywa. Tam wszystkich spędzili tych aresztowanych Polaków. No. I tam się odbywały straszne rzeczy, tam się działy, bo mojego ojca tam tak pobito, że zęby wybite i tak dalej, dlatego, że Niemiec jego portmonetkę wysypał i tam było zdjęcie moje, braci. No i ten Niemiec zapytał ojca, jak się twoja córka nazywa? Krystyna Augustyna. No to za to imię. No i jeszcze był medalik Matki Boskiej i małe zdjęcie jakieś tam. Też właśnie chyba świętej rodziny i za to go strasznie pobili. Warto dopowiedzieć, że z urodzenia pani ojciec także był z rodziny kaszubskiej. On się urodził w Gdańsku, ale ojciec mego ojca, znaczy dziadek, to pochodził po prostu z Kaszub. Z Kaszub i mówił po polsku, bardzo, raczej słabo po niemiecku, perfekt po kaszubsku, więc była to rodzina kaszubska. Jakie były dalsze losy ojca? Do 40 roku był w Sztutowie i wtedy po tej krwawej niedzieli, jak tych księży tam zamordowali, między innymi księdza Rogoczewskiego, to go wywieźli do Oranienburgu. I tam on był do 45 roku. Matka z nami została z trójką dzieci. Została zmuszona albo podpisze tą trzecią grupę i wtedy będzie mogła pozostać z nami w Gdańsku, już ze względu na jej pochodzenie, wtedy oni tak trochę na to zareagowali. Natomiast jeśli się nie zgodzi, to Polaków w Gdańsku nie będzie w czasie okupacji. To by nas wywieźli gdzieś do jakiegoś obozu. Natomiast była bardzo wielka namowa, żeby matka zgodziła się na rozwód z ojcem. Natychmiast bez żadnych tam formalności byłby rozwód i koniec. I wtedy otrzymałaby ten Reichsdeutsch, te najwyższe, powiedzmy, jak prawdziwy Niemiec i miałaby wtedy inne zupełnie warunki startu w życiu. Natomiast matka się na to nie zgodziła i do końca wojna była właśnie tą taką Niemką, Polką, to tak można to tylko nazwać. W 1945 roku w maju mój ojciec w tym wymarszu z tego obozu zostali po drodze oswobodzeni przez Rusków, ten cały marsz, no i do Gdańska się przedostał i tu nas odnalazł. Jakie było wasze wchodzenie w tę smutną rzeczywistość komunistycznej Polski? To wejście do Polski to było dla nas szokiem. Jak teraz przyjechali tu Polacy do Gdańska, było ich zaraz bardzo dużo, no dużo Niemców w ogóle zajmowali ich mieszkania, wypędzali z mieszkań i tak dalej. Byliśmy u siebie, mieszkaliśmy na Malczewskiego, no ale przez to, że myśmy mówili po niemiecku, że moja matka umiała tylko po niemiecku, to nas wtedy zaczęli przezywać, tu mieszkają Niemcy. To są Niemcy, Szwabi i najróżniejsze określenia. Ja miałam niecałe 3 klasy szkoły niemieckiej
I poszłam od razu do 3. klasy szkoły polskiej. Strzelecki siedział też 6 lat w obozie, więc teraz on się mścił. No i w klasie była nas garstka, może 5-6 osób, niby Niemców. No i szykany strasznie. Mimo tego wszystkiego wyście pozostali w Polsce, w Gdańsku, potem Sopocie. Proszę jeszcze powiedzieć o dalszych losach powojennych pani ojca, hitlerowskiego więźnia, a potem represjonowanego przez komunistów. Poszedł już znowu do pracy jako kolejarz, no bo on był urzędnikiem, a jemu się wydawało, urzędnik w tej nowej Polsce to będzie tak jak przed wojną urzędnik. Przed wojną dobrze zarabiali kolejarze. I on jako urzędnik potem tak wylądował, że prawie, że no, nie było co jeść, no ale to nic. No ale to niedługo trwało, bo on ciężko rozchorował się w 56. Znaczy chory on był od początku, tak powiedzmy, po powrocie. Ale w 56 roku miał dur brzuszny, ciężko chory na serce i w 63 roku zmarł, nie mając 55 lat.